Noj qauv, nrog peb noj qauv maj muab os. Nrog peb noj qauv maj muab mas qab tiag tiag, me nyuam yaus mas coob coob. Tus no ho tsis noj muab, qauv maj muab, nyoos noj muab siav. Qab tiag tiag li na, qab tshaj plaws li. Dab tsi mas yeej tsis qab npaum qaub li os, qab ntuj no ces qaub ces qab thib ib kiag nqaij thiab. Haus ces haus muaj nyiaj. Tab los, koj mam thaij kuv me nyuam noj me nyuam. Tsis muaj kua txob li es, muab kua txob nchuav rau mas. Nchuav tas los tsis tas ntawd.